Nisoenggipa sakantiko North East Media Hub-ona rimchaksoa. Da·alni koborrangko aganatna skang katta bichongrangko aganatenga. Meghalaya BSF-ni brass band doka damanirangchi Shillongo Azadi Ka Amrit Mahotsavko manianga. Assamo bia ka·na sigipa me·asani duga pile pekahani gimin biako dontongata. Guwahati Railway Station-o hijrarangni skanggipa cha dokanko kulia. Parliament-oni re·bagipa manderangko Tripurao chadrapa. Anga Cheno CH Marak, da·o koborrangko sulsul parakatenga. A·songni jakgitel man·aniko gisik ra·e manianirangko dakenggipa programni bak gita India a·songo songdongenggipa gimik jatrangni gisepo mikneng mikbugija, maming kajia golmalrang gri janggi tangrimani gimin aro a·songtangna ka·saani gimin manderangna ma·siate on·na gita miksonganiko done, mija Sonibar salo Meghalaya a·dokni skotong Shillongni Ward's Lake-o Azadi Ka Amrit Mahotsavko manianggipao Meghalaya BSF-ni brass band ba doka damgipa dolrang manderangna ga·subee dakmesokangaha. BSF band member-rangni dingtangmancha dokna damna sapanirangchi aro a·songna ringmitelani mingsinggipa gitni sulrangchi doka damanirangko dakange, unsalo Ward's Lake-ona biapnina rona re·bagipa manderangko an·saoatangan baksa a·songtangna ka·saani giminba manderangko gisik ra·atangjolaha. Assamni Nalbari a·jaoniko mingsa kna rongbrigijagipa obosta ong·ani koborko man·soani gita, biani salo bia ka·na sigipa me·asa Prasanjit Haloi minggipani duga pile pekenba bia ka·atao dakna nanganirangko matchotatna man·jahani gimin me·chikni maharirang biakon dontongatna nangao ga·akpilaha. Aro ia ong·a obostako video ka·e ra·giminkoba manderang social media-rango watpripratokaha. Koborni gitade, bia ka·na sigipa me·asani bia ka·atani somaio panditni mingchina agangipa kattako mingna man·pilgija a·palo tue donganiko video-rango niksona gita man·aha. Uandake me·chikni maharirang iani bidingo Nalbari Police Station-o mokordomako segatangaha aro biao koros ong·anirangna gampilskachina gita me·asani mahario dabiangskaha. Me·chikni bakrangoni saksani aganani gitade, obosta namroroangjaenganiko uie me·chik bia ka·nan asongna gita nangnikjaha aro biako matchotatna gita me·asachiniko mol·mole nina joton ka·ahaoba uamang 95 percent-de pektokararaha aro me·chikrangba obostako ding·chawataha, jeni a·selo Nalbari Police-na koborko on·e donatna nangao ga·akpilaha. সম্পূৰ্ণভাৱে মোটামুটি 95% ধুনীয়াকৈ গৈছে। দৰা পাৰ্টি আহিলে, দৰা পাৰ্টিক আমি যিখিনি আপ্যায়ন কৰিব লাগে আমাৰ ফালৰ পৰা সেইখিনি আমি কৰিলোঁ ধুনীয়াকৈ। দৰা কি অৱস্থা? দৰা আপোনাৰ গাড়ীৰ পৰা যেতিয়া নামে, নামিব পৰা অৱস্থাতে দৰা নাই। দৰা মাদক দ্ৰব্য সেৱন কৰি আহিছে। তাৰ উপৰিও দৰাৰ ঘৰৰ ফালৰ পৰা যিহেতু গাৰ্জেন হিচাপে দেউতাক থাকে, দেউতাকৰো অৱস্থাটো খুবেই বেয়া। দেউতাকো আনকি কথা ক'ব পৰা অৱস্থাত নাই। মদৰ ৰাগীত মাতাল। হয়, মদৰ ৰাগীত তেওঁলোকে পূৰা মাতাল হৈ আছে। তাৰ উপৰি দ্বিতীয় কথা, আমাৰ ফালৰ পৰা আমাৰ যিখিনি আমাৰ ল'ৰা হওক, আমাৰ বয়সজ্যেষ্ঠ হওক, সকলোৱে লাগি আছে ধুনীয়াকৈ যাতে বিয়াখন সুচাৰুৰূপে পালন হৈ যায়। যেতিয়া এনেকুৱা অৱস্থাত হৈছে যে ইয়াতে আমাৰ, একচুৱেলি আমাৰ যিজন বৰদেউতা হয়, তেখেতক আমি ইয়াতে মানে ভগৱানটোৰ মানে দূত হিচাপে মানো মানে। গতিকে তেখেতৰ মনত যেতিয়া অশান্তিটো হ'ল, চব ঘৰৰ মানুহে গম পালে। তাৰপিছত ছোৱালীজনীয়ে নিজে ক'লে যে মই বিয়াত নবহোঁ। India a·songo transgender ba hijrarangni skanggipa cha dokanko North East Frontier Railway, All Assam Transgender Association baksa nangrime Guwahati Railway Station-o kuliaha aro ia cha dokanko Trans Tea Stall ine biming donaha. Ia cha dokanko Sukrobar attamo North East Frontier Railway-ni General Manager Anshul Gupta do·gaoe on·angaha. Aro ia cha dokanko kulie on·angani somaio Transgender Welfare Board of Assam-ni Associate Vice Chairman Swati Bidhan Barua aro gipin dilgiparangba dongpae bak ra·angaha. As you all know that I comes from a railway family and it was my ideology to empower trans person in such a platform and by which I approached the authorities, I submitted a proposal there, and with the approval of Government of India, Ministry of Railways, as well as Northeast Frontiers Railways support, so today we can see this trans tea stall, which is at platform number 1 in Guwahati railway station, which means an inclusive platform by inviting trans person, by giving them an equal opportunity, and by way of this, we can treat the transgender persons also as a part and parcel of the society. Ia cha dokanara hijrarangni janggi tanganiko dakchakna kulie on·gipa cha dokan ong·a, aro ia cha dokanko hijrarang an·tangtangan chalaenga. Railway official-rangni parakatani gitade, ian Indian Railways-osan ong·aigija a·songni pilak sorkari organization-rangoba skanggipa ja·ku de·ani ong·aha. Mikkangchi ian dakgipa Trans Tea Stall-rangko Salgro Salaramni gipin railway station-rangoba North East Frontier Railway kulina miksongenga ineba official-rang parakataha. Basic idea है कि इस तरह के जो डिस्क्रिमिनेशन के जो शिकार अभी तक रहे हैं, जो थर्ड जेंडर के लोग, उनको नई अपॉर्चुनिटीज़ हम लोग दें और जो उनकी काबिलियत है, जो उनका हुनर है, तो भारत सरकार की भी एक पॉलिसी है कि डिस्क्रिमिनेशन नहीं होना चाहिए, all genders are equal, चाहे मेल हो, फीमेल हो, थर्ड हो। उसी के अंतर्गत ये टी स्टॉल को हम लोगों ने शुरू किया है और मुझे पूरी उम्मीद है कि ना सिर्फ स्टेशनों पे आने वाली जनता, बल्कि जो भी ट्रेन से भी ट्रैवल करते हैं, इसकी चाय का, यहाँ के प्रोडक्ट का आनंद लेंगे। और ये लहर जो है, ना सिर्फ गुवाहाटी स्टेशन पे, बल्कि एनएफ रेलवे पूरे भारतवर्ष में फैलेगी और इस तरह के नए नए टी स्टॉल, नए नए उद्यम जो ऐसे लोग करने वाले हैं आने वाले दिनों में, ये बढ़ेंगे, जिससे कि जो डिस्क्रिमिनेशन है वो भी ख़त्म होगा और हर आदमी भारतवर्ष का एक लेवल पर हो जाएगा। Election-ni somoio dingtang dingtang dolrangni gisepo ding·grikanirangko sandirokna aro ua jolo songdongenggipa manderang baksa agangrikna gita Tripura a·dokona re·bagipa Parliament-ni dolsa manderangko Sukrobar salo BJP-ni dolsa manderang chadrapaha aro uandaken ia dolni Tripura a·doko re·rurae kam ka·aniko dontongatpilaha ine kobor on·aha. CPIM Tripurani State Secretary aro gitcham Minister Jitendra Chaudhury-ni parakatani gitade, Parliament-oni re·bagipa dolsa manderangko Sukrobar attamo Nihal Chandra Nagar Bazar-o ong·gijagipa manderang chadrapahani gimin ia dolni mikkangchi ka·angku·gnigipa kamrangko ua somoion dontongatpilna nangaha. Congress aro CPIM dolrangoni uiatani gitade, Parliament-oni re·bagipa dolni member-rang so·so jengjeng ong·anggipa Sepahijala a·jani Vishalgarh-ona re·angengmiting somoio BJP-ni dakchakanichi dolsa manderang uamangko chadrapenba gari bolgittamko nisigalaha. Parliament-oni re·bagipa manderangko BJP-na kam ka·enggipa manderang Saliram Tripurani Mohanpur-oba champengsoaha ine kobor on·aha. Parliament-oni re·bagipa dolni member-rangara Lok Sabha-oni PR Natarajan, Ranjita Ranjan, AA Rahim, Abdul Khaleque aro Rajya Sabha-ni Bikash Ranjan Bhattacharya, Vinay Vishwam aro Elaram Karim ong·achim. Iarangsan da·alni koborrang, nisoanina na·simang sakantikon mitela.